Kumpasudung takam ngok Patriya YouTube channel sok video kaluné takam réngamém. To réngama Kuli dolu lokké, anupé gídowém asilo mane yut bulla sikang. Odokké kapidom sikan oko dolu dokkén, ore video, odok appíngém lubiyé video sém skip mapé kala dutok. Bulukké mane 5 bosor none édílone mane bulukké uyollungé su puja ninébong, uyollung appíngé dolu lo kisuman nokké bida bida kinungai pé posolang mogela dém uyollung émna dém bulum malíknam dém. Bulu mane yumado uidém igela, longodém mane, anélo oluré malíkkap gídodém bulu pati luti gela kangkanopé jugar pati igela bulu. Répé uyiko lotta kílírém mane mopungam gela, bí lappungam gela, ursukapé gíngkang émdak léko ojing gela sin bí, bésula sin nuaku émdak aji namír kílírém, odokké lédí lédupé bulu mane taniré katokumang émdak, éré bulu mane gísatokumang émna rémípé tatkamun sula mane rémípé lukamun sulam taniré rémpé manang katoman émna rémípé makamun sula, supak lopé sin bí mane appíngé kinkabona supak sikang émna rémpila, mala sin tanirém supak lopé palang kumapé iladung. Siro atta, ro atta rokké bulu supak lopé ikang ebong, dutang yumari dutang kangkubong. Rok aminé hoise bím Longkesor Kuli émtakai émdak, odokké bím dolu do pétírém yégom kindak. To appíngém kumdana luparung jate isé Kuli dolu sokké joji kempík bopé nolu kala dumílo video sém kala dumílo appíngé pamílo kobor ko bibilangkung Kuli dolu sokké simarém supak lopé palang kumapé iladung appíngé kostora dolu tani sin durgela rémípé mage kula palang kumala rémípé. Sé mana kílí sé hoise siro pakké kobor parana gípíng gela bulu maladung. Odokké supak mane bulu mage mala mala rémípé asilok duna magere odokké rémpi dogé mane oinu kílírém pa oi aru anu notun team ko gídung bulu pa olai kam sula rémípé matíladung supak lopé atí oko kosin palang kumapé iladung. Hello. তলতো ধুন্দা, এনেই ওপৰত জাবৰটো লাগি আছে। তলত যাব নাই, সেইকেইটাত যাব নাই। লাগি গ'ল। O lungkutilo durkíla surung ako karai.